ko e meʻa ko ē te tau talanoa ki ai he efiafi ni, ko e ʻomai kātoa pē mei he Tohi Tapu. Ko e polokalama ʻa e talēkita. Te tau talanoa ki ai he efiafi ni, ko e ʻomai kotoa pē mei he Tohi Tapu. ʻA ia ko e fehuʻi ʻuluaki pehē. Ko e hā e meʻa te u fai ke u ʻalu ai ki hēvani? Ko e hā e meʻa te u fai ke u ʻalu ai ki hēvani? Ko e tali ki ai pehē, kuo pau ke u fanauʻi foʻou. Kuo pau ke u fanauʻi foʻou. Kuo pau ke u fanauʻi foʻou. Sione vahe 3 veesi 3, ʻai leva ke tau sio ki ai, ʻai ke tau lau, ē? Sione vahe 3 veesi 3, ke tau lau. Sione vahe 3 veesi 3. Ko e lau ko eni kau fanga kiʻi meʻa ko eni mahuʻinga pē ke maʻu ki founga, ē? ʻAi pē ke lau ha kiʻi foʻi veesi, ʻuluaki fakalea mai, Sione vahe 3 veesi 3, lau e kiʻi foʻi veesi. ʻOsi pē ko ia, ʻai pē ke lau mai pē ki Sione vahe 3 veesi 3. Fanga kiʻi meʻa laulaunoa ki he niʻihi. Ka kiate kitautolu ʻoku tau mahuʻingaʻia heʻetau lau e folofola, mahuʻinga ke fakapikipiki ia ki hotau ʻatamai. Talanoa ʻa Nikotīmasi, ʻoku ke ʻilo pē moutolu e talanoa ko eni. Talanoa ʻa Nikotīmasi mo Sīsū, ʻalu ʻa Nikotīmasi kia Sīsū. Pea ko ʻene aʻu atu ē, mahalo pē ko ha konga Tonga ʻa Nikotīmasi. Mahalo ko tautolu ko e ʻuluaki ō atu ki ha taha ko e kole, ʻuluaki ō atu. Talanoa, siʻi poto hoʻo fānau he ako, siʻi talamai naʻe maʻu hoʻo fānota. Naʻe pehē ʻe Nikotīmasi. ʻAlu atu ʻa Nikotīmasi kia Sīsū, ko ʻene aʻu atu ē talaange, Sīsū, ʻoku ou ʻilo pē ko koe ko e haʻu mei he ʻOtua. He ko e ngaahi fuʻu ngāue fakaofo ʻoku fai ʻe koe, ʻikai ke lava ai ha taha. Teʻeki ke ʻosi ʻene lea atu ʻa Nikotīmasi, tuʻusi mai ʻe Sīsū, fai mai ʻe Sīsū e lea ko eni kia Nikotīmasi. ʻA ia ʻoku ʻilo ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Nikotīmasi. Ko Nikotīmasi ko e Fālesi, ko e faiako ʻi he Tohi Tapu. Manatuʻi ko e Tohi Tapu ʻoku talanoa ki ai, ko e Fuakava Motuʻa pē ia, ʻikai ke ʻi ai e Fuakava Foʻou. ʻIkai ke ʻosi ʻIa Nikotīmasi, talaange ʻIo, Sīsū. Soli atu. Soli atu. Nikotīmasi, moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate koe. Kapau he ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, pe ko ha fefine. Fakatokangaʻi e kiʻi foʻi meʻa, talaange, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Nikotīmasi foki ko e tangata poto. Pea fai atu ʻene kiʻi ngongo he fakaloea atu naʻe, talaange Nikotīmasi, ʻe lava fēfē ko au kuo ʻosi fuʻu lahi, lava fēfē ke u toe hū ke foki ki he manava ʻo e faʻē ke toe fāʻeleʻi mai au? ʻA ia kapau naʻe, pea mahalo naʻa ko e fakatonga e talanoa ʻa Sīsū mo Nikotīmasi naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻoku fakapiko. Kae fai ʻe Sīsū ʻo toe lea, naʻe ʻoku ʻasi e veesi 7. Talaange ʻe Sīsū ko e meʻa ko eni kia Nikotīmasi e veesi 7. ʻOua te ke ofo Nikotīmasi. ʻOua te ke ofo he tala atu kiate koe, ʻoku totonu ke mou fanauʻi foʻou. So, toe fakamamafa pē ʻe Sīsū e meʻa tatau. ʻOua te ke ofo he tala atu kiate koe, ʻoku totonu ke mou fanauʻi foʻou. Fakapālangi, you must be born again. Paaki foʻou, paaki ko ē ʻa e Uēsiliana, ʻoku toe kiʻi mahino ange ia. Ko tautolu, ʻoku totonu ke mou fanauʻi foʻou. Paaki foʻou, ʻoku toe mahino ai, kuo pau. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. Meʻa pango pē ʻoku ʻikai ke hanga he siasi ʻo teke ʻa e mahuʻinga. He ko e foʻi fekau hangatonu ia meia Sīsū. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke aleaʻi he siasi. Ko e foʻi fekau hangatonu meia Sīsū, talamai ʻe Sīsū, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. Pea ko hono sio ʻasi pē he veesi 3 ia. Kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, pe ko ha fefine, Heʻikai hū ia ki hēvani. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku mahino mai heni. Ko e hala ki hēvani, taha. Fanauʻi foʻou. Hala ki hēvani, taha pē. Fanauʻi foʻou. Lahi foki e niʻihi nau ō fua kavenga he lotu. Ngāue, fai ngāue ʻofa holo ki fē. Misinale lalahi. Tokua te nau ʻalu ki hēvani. Kuo pau ko e ʻuhinga ia hoʻo misinale ke ke ʻalu ki hēvani ka tuku he mole ho paʻanga. Fakatatau ki he veesi ko eni he folofola, heʻikai ʻalu ha taha ki hēvani koeʻuhi ko e ngāue. ʻEfesō vahe 2 veesi 8 mo e 9 ʻasi ai e meʻa ko ia. He ʻoku mou moʻui, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē. ʻIkai ke kiʻi maama, ʻikai ke mahino, ʻoku mahino ange he fakalea ko ē Uēsiliana ʻi he Paaki Foʻou. He ko e kelesi pē ʻofa ia, ʻofa ia tautolu, kae kelesi he Uēsiliana, he Paaki Foʻou. ʻO lea ko e Paaki Foʻou, he ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui ai. ʻUhinga ia ki heʻetau ō ko ē ki hēvani. He ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Pau pē ke mahino e meʻa ko eni. Ko e ʻalu ki hēvani, taha pē ʻa e founga mo e hala, kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Fehuʻi ʻuluaki ia, ko e hā e meʻa te u fai ke u ʻalu ai ki hēvani, ko e tali. Fanauʻi foʻou. Ka ʻoku ʻikai ko e tala atu ʻe au. Naʻa ke ʻata mai feke ke ko e tala mai he Tohi Tapu, pea ko e lea hangatonu eni ʻa Sīsū. Fehuʻi hono ua ke fai ia ke talanoaʻi ke maama ʻa e fakapapau te tau ʻi hēvani. Fehuʻi hono ua. Ko e hā ʻa e fanauʻi foʻou? Kapau tala mai ko e hala ki hēvani, ko e fanauʻi foʻou. Fehuʻi hono ua, ko e hā e fanauʻi foʻou? Ko e fanauʻi foʻou, ko e kau, pe ko e fanauʻi ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko hono fanauʻi ko ē ki he fāmili ko ena hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Pehē tofu pē hoʻo kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua, ʻoku fanauʻi koe ki ai. Ka ko e founga eni hono fanauʻi koe ki ai. Sione vahe 1 veesi 12, ʻai ke tau lau. Lau pē pea ke, koeʻuhi ke mahino kātoa ko e tala ko ē, ko e tala mai ko e tala. Sione vahe 1 veesi 12, ke lau kātoa. Sione vahe 1 veesi 12. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne ʻoatu kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. Sione vahe 1 veesi 12. Ngāueʻaki heni ʻe Sione ʻa e foʻi lea ʻe ua. Ko e maʻu, ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia. Pea ko e foʻi konga kimui, ko e tui. Ka ʻuhinga pē ki he foʻi meʻa ko e tui. Veesi 11, ko e kiʻi maama ange meʻa ke kau mo e veesi 11 ke lau. Veesi 11, pehē hono fakalea, naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai ke maʻu ia hono kakai. Veesi 11. Veesi 12 leva ai. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia. Ko ia kotoa pē naʻe maʻu ʻa Sīsū. Naʻe toki foaki kiate kinautolu e monūʻia ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. So, ko hono fanauʻi ia koe ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke ke maʻu ʻe koe ʻa Sīsū. Kuo pau ke ke tui koe kia Sīsū. Ko e tui, ko hono fakalea faingofua ē. Fakalea mahino ko e tui. Ko hoʻo falala kakato kia Sīsū mo e ngāue naʻa ne fai. Tautautefito ki heʻene pekia he kolosi. Ko ʻene pekia he kolosi ke fakamolemole ho angahala, ke fakamolemole ho angahala. ʻIkai te fiemaʻu ke ke fai ha ngāue. Ka ke maʻu ʻa hēvani. Ko hoʻo tui kia Sīsū, ko hoʻo fakapapauʻi ho loto, ko e pekia ʻa Sīsū ka ke moʻui, ka ke maʻu ʻa hēvani. Ko e pekia ʻa Sīsū kae fakamolemole ho angahala. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke ke toe fai ha koe ha ngāue. Ko e foʻi meʻa pē. ʻA ia, ʻoku lahi foki, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku nau tuʻu ai, Ko tautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fakatatau kia Sione vahe 2 veesi 12, hala ia. ʻOku fanauʻi mai kitautolu ki māmani, ko e fānau pē tautolu ia ʻetau mātuʻa mo Sētane. Meʻapango maʻaku te ke tau loto ki ai. Ka ʻoku tau toki hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fai e foʻi ngāue ko ē, ʻi heʻetau maʻu ʻa Sīsū, ʻi heʻetau tui kia Sīsū. Pea ʻoku tala mai leva ai, pea ʻoku foaki kiate kinautolu monūʻia, ko ʻetau toki hoko ia ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau faifekau pea tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau akonaki pea tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau maʻu ʻa Sīsū. Ko ʻetau tali ʻa Sīsū. Ko ʻetau tui kia Sīsū. Tau toki hoko leva ko e fānau ʻa e ʻOtua. Tau toki kau leva ki he fāmili ʻOtua. Fakatokangaʻi e meʻa ʻoku ʻasi mai ai. Ko kinautolu kotoa pē naʻe maʻu ai, naʻe foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia. ʻOku lahi e ngaahi monūʻia ia ʻetau tau maʻu ʻa Sīsū. ʻUluaki, tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ua, tau hoko fakataha mo Sīsū ʻo ʻea. ʻEa ki he ngaahi lelei mo e ngaahi langilangi ko ē ʻo hēvani. Tolu, ʻoku tau maʻu moʻui taʻengata. Fā, pau ʻa hēvani. Manatuʻi ko e moʻui taʻengata mo hēvani ko e ongo meʻa, naʻa toki fakataha ka ko e ongo meʻa kehekehe. Ko hēvani te tau mate pea tau toki ō ki ai. Ko e moʻui taʻengata, ko e mōmeniti pē ko ē hoʻo maʻu ʻa Sīsū, mōmeniti pē hoʻo tali ʻa Sīsū, mōmeniti pē hoʻo fanauʻi foʻou, kamata ai pē hoʻo maʻu ʻe koe moʻui taʻengata ʻi māmani. Pea ko e hoko pē ko e maʻu moʻui taʻengata, ʻoku kamata ke ʻasi e tōʻonga moʻui ia ʻo hēvani ʻi heʻete moʻui lolotonga ʻete kei moʻui. Mou ʻiloʻi kapau ʻoku tali kakato hotau siasi ʻa e foʻi meʻa ko ē. Tau fanauʻi foʻou, tau maʻu moʻui taʻengata. ʻIkai toe ha meʻa ko e hinga. ʻIkai toe helaʻia e faifekau he fakatonutonu ʻa hai mo hai. He ko ʻetau maʻu pē moʻui taʻengata, kuo ʻosi liliu ʻetau tōʻonga moʻui ʻatautolu ia. Meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, fakatupu foʻou ia. Ko e kakai kuo fanauʻi foʻou, kuo fakatupu foʻou, ngangana e meʻa kovi, meʻa motuʻa ia. ʻIkai toe ʻasi ai e ʻulungaanga motuʻa. Talamai foʻou ʻa e ʻulungaanga kotoa, foʻou e meʻa kotoa. ʻIkai toe helaʻia e faifekau he fakatonutonu. ʻOsi foʻou e ʻulungaanga he kamata ke te ngāueʻaki kita e tōʻonga moʻui ʻo hēvani heʻete kei moʻui mei māmani. Ongo fehuʻi ʻoku tau tali heni. Manatuʻi ko e foʻi fehuʻi mahuʻinga. Ko e fakapapau te ke ʻalu ki hēvani haʻo mate. Fehuʻi ʻuluaki, ko e hā e meʻa te u fai ke u ʻalu ai ki hēvani? Fanauʻi foʻou. Fehuʻi ua, ko e hā e fanauʻi foʻou? Ko e kau, ko e fanauʻi ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Hā leva e meʻa te u fai ke u fanauʻi foʻou? Ko e fai pē ki he foʻi meʻa ko ena ʻi Ngāue. Tohi Ngāue 16:31. Tui fakapapau naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamolemole ʻeku angahala. Ngāue 16 veesi 31. Teuteu, lau ange ki he veesi ko ia. Ngāue 16 veesi 31. Teuteu, kātaki lau. Ngāue 16 veesi 31. Tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ke moʻui mo e fāmili. Ngāue 16 veesi 31. ʻAlu ʻa Paula mo Sailosi ʻo ngāue malanga ʻi Filipai. Hanga ʻe nautolu ʻo puke e ongo tama ʻo tā pea fakahū pilīsone. Na lotu pē he pō ko ia, 12 atu ʻa pō, tō e mofuike. Luluʻi pē mofuike ʻo ava e matapā e pilīsone, ngangana mo e seini naʻe haʻi ʻa kinaua. ʻA hake sela sio atu ko ē ki he ava e matapā e pilīsone, fakakaukau ia kuo hola kau pōpula. Kamata tānaki ʻa sela. Kae lea mai ʻa Paula, ʻoua, mou heni pē mautolu. Naʻa te sela taki mai Paula mo Sailosi. Pea tuʻu lutui pea ne fai leva e fehuʻi ko ē, ongo ʻeiki, ko e lea eni he ongo pōpula, ongo ʻeiki, ko e hā e meʻa te u fai ke u moʻui ai? Pea ko e tali eni ʻa Paula. Tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ke moʻui mo fai. Papi ai pē, papi ai pē sela. Ko e ʻuluaki ulu ia ko ē ki he siasi Filipai, ʻuluaki ko Litia, fefine ko Litia, fefine pisinisi, fakatau tupenu. Ko hono ua, ko e sela ko ē. ʻA ia ko e meʻa pē te tau fai. Fanauʻi foʻou, ko e meʻa pē te fai. Tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, pea te ke moʻui mo fai. Anga fēfē ʻene fakasino ʻete tui ko ia, ko ʻete lotu mo fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hoto loto. ʻA ia ko ʻete lotu, ko ʻete tali ia ʻa e fakaafe ʻoku fai ʻe Sīsū ʻia Fakahā vahe 3 veesi 20. Fakahā vahe 3 veesi 20, ko e foʻi fakaafe mai ʻa Sīsū. Lau ange kātaki ʻa Fakahā vahe 3 veesi 20. Pea pē lau. Ko e foʻi fakaafe ʻa Sīsū. Ko e foʻi fakaafe ʻa Sīsū, pea ʻoku muimui mai ai mo ʻene foʻi talaʻofa. Ko ʻene foʻi fakaafe, pea muimui mai ai mo ʻene foʻi talaʻofa. Ka fakamahino mai ʻe Sīsū e meʻa ko eni, ko ʻene meʻa ʻoku fai ʻa Sīsū he ʻaho ʻi he ʻaho mo e pō ʻi he pō. Ko ʻene meʻa ʻoku fai. Ko ʻene tukituki atu ho loto, pea tukituki mai hoku loto. Tau ʻosi fanongo kātoa pē tautolu ki heʻene tukituki. Tukituki mai he malanga ʻoku fai eni. Tukituki mai he kiʻi meʻa ko eni ʻoku fai, ʻoku fai taimi ni. Tukituki atu kia koe he fanongo he letiō. Tukituki atu kia koe he taimi ʻoku ke lau Tohi Tapu ai. Tukituki. Mou ʻilo, ko e meʻa eni ʻoku tō ki ai e tokolahi ʻo tautolu. Tau ʻosi fanongo pē tautolu ki he tukituki ʻa Sīsū. Ko e foʻi meʻa eni ʻoku tō ē. He ko e foʻi meʻa ē ʻoku talamai ʻe Sīsū. Fanongo pea toʻo ʻa e matapā hotau loto. Ko e tokāteline ko ē ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko Sīsū ʻoku ne malava e meʻa kotoa. Pea ko e meʻa taʻemalava ʻe Sīsū. Lea pē Sīsū ki he tahi mo e matangi, neongo ʻene hou mo e peau, ko ʻene lea pē ko ē ki ai ʻoku talamai he Tohi Tapu naʻe tofu kī. Tofu kī e tahi. Mate, ʻosi tangi faʻitoka. Lea pē Sīsū ki ai moʻui. Ko e hā e meʻa taʻemalava ʻe Sīsū? Mou ʻilo, ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku ou tui pē ke lava ʻe Sīsū ʻo fai. ʻOku ʻikai ke lava ʻe Sīsū ke hū noa atu ki ho loto mo hoku loto. Ko e ʻuhinga ʻene tukituki. Ke ʻoleva pē kuo ke toki fakaava e matapā ho loto. Pea toki hū mai leva Sīsū. He ko ʻene hū mai leva Sīsū ki ho loto, ki hoʻo moʻui, pea ʻoku kakato leva ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 1 veesi 12. He ʻikai te ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kae ʻoleva kuo ke fakaava matapā ho loto, pea kuo hāʻele mai Sīsū ʻo ʻafio ho loto, pea ke hoko leva ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ke hoko leva ko e pilinisi, pe ko e pilinisesi. Pea ke hoko leva ʻo pau kuo ke maʻu e moʻui taʻengata. Pea mahino leva, ko e ʻaho te ke mate ai, ʻikai ke toe veiveiua koe he vā te ke ai. Ka kuo pau ke ke fai ʻa e foʻi meʻa ko ē. Ko e fakaava e matapā ho loto, ka ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Meʻa tokolahi ʻoku nau pehē, siʻi ngali fuʻu maʻamaʻa. Ngali fuʻu faingofua. Faingofua pē ia. Ko tautolu pē ʻoku tau ʻai ke faingataʻa. He vānga e siasi, tau ʻai ke tau ʻai ke tau lau holo pē. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku nau toe ʻai nautolu ke, kuo pau ke tau fai ē, fai mo e ngāue, fai. Ko e fekau ko ē ʻa Sīsū ko e hao e faingofua. Ko hoʻo fakaafeʻi pē ʻa Sīsū ki loto ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke toe veiveivua. ʻOku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ke ʻinasi he moʻui taʻengata, fakapapau, ka ʻi ai ha ʻaho te ke mate ai, ko hēvani. ʻOku ou kole atu pē. Moutolu mou loto ke tau, te u fai pē ki loto, ka ke angimui. Angimui, ʻaki ho loto, ko ho loto. ʻOku ke loto ke fai foʻi tuʻutuʻuni ko ia he efiafi ni. ʻOku ou kole atu. Tuʻu ki ʻolunga, pea ke angimui mai kau fai ki loto ko eni. Lau pē ia ko ho lotu ʻaʻau, ko hoʻo fakaafeʻi ʻa e ʻEiki ki loto ki hoʻo moʻui. ʻOku ke loto ke kau, ke tali ʻa Sīsū, ʻo ke fai ki loto ko ē, pea ke tuʻu ki ʻolunga, pea ke angimui mai ki loto. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he maama hoʻo folofola. ʻOku ou ʻilo ai ko e angahala. Pea heʻikai hū ha angahala ki hēvani. Ko ia ʻoku ou fakaava hoku loto. Pea ʻoku ou fakaafeʻi koe Sīsū. Hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi hoku loto. Hoko ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. Mālō hoʻo fakamolemoleʻi ʻeku angahala. Pea ke tataki ʻa ʻeku moʻui. Ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakafetaʻi. ʻIa Sīsū Kalaisi. Ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai faingofua. Ka mou ʻilo, ko e lotu tatau pē eni naʻa ku fai ʻaho 15 ʻo ʻAokosi 1994. ʻŌfisi ko ē ʻoku ʻi ai, fale ko ē ʻoku nofo ai e pule ʻi Nukuʻalofa. Hilifaki nima au he siasi he 1981. Pea u pehē te u ʻalu ki hēvani ha ʻaho te u mate ai. Toki tali ʻa Sīsū, fanauʻi foʻou ʻeku moʻui he ʻaho 15 ʻAokosi 1994. Talu mei ai mo e toki ʻiloʻi fakapapau, moʻoni, moʻoni, ka ʻi ai ha ʻaho te u mate, ʻikai ke veiveiua ko hēvani te u ʻalu. Pea u nofo mai mo e foʻi pauʻia ko ia. ʻO aʻu ki he ʻaho. ʻOku pehē ko e hā pē ʻaho ʻe pule. Ka mou ʻilo, ko lotu ki he ʻOtua. ʻO leva ʻave au. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu, ʻoku fatongia he lotu. ʻI ai ʻana, fai te ʻi hai ko ai, kai te ʻave ka ko lotu ia. ʻO e ʻave taha mo fāmili. Aʻu ki he kiʻi foʻi taimi ʻoku ou kole ki ai. Ko e hā e taimi ʻana, ko e hā e tuʻutuʻuni mei ai ʻana. Ka ko hoku fatongia, ko e fānau au ʻa e ʻOtua, ʻoku ou tala ki he Tamai meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Meʻa ia ʻana, pe fakahoko meʻa ʻoku ou lotu ki ai. ʻO fai lotu maʻa e fāmili. Lotu maʻa e fāmili. Kole ki he ʻOtua taimi. ʻOua ʻe ʻai noa ia e lotu. Lotu ki he ʻOtua, talaange, ʻOtua, ʻoua ʻe ʻave ha taha fāmili kae leo ke ʻosi ʻeku ngāue. ʻOua ʻe ʻave ha taha fāmili kae leo ke tala ki ai meʻa ʻoku ke loto ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi pea mahino ki ai meʻa kotoa. Ka ko e anga ia ʻeku moʻui ʻaʻaku. Ko e taʻu ʻoku tukupā ki he ʻOtua. ʻOsi ia, ka toki faʻiteliha ho fāmili. Ka ko e taimi ia ʻoku te hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku te talanoa ko ʻete Tamai. Pea tala ki ai meʻa ʻoku nofo he loto. ʻOku ou fakaʻamu ke tau kiʻi hoko atu ki he kiʻi laine pē ko e taha. Ko e foki ni, nau pehē nautolu. Tali e ʻEiki ʻo maʻu moʻui taʻengata, fēfē kau ka toe ʻalu ki he faikava, pau talanoa ʻoku ke te u loi, ke te ʻalu ki he ngāue pau ʻikai. ʻAlu ʻo fāngota pea ʻoua ko ē. Fēfē kapau toe fai haʻu fou. Ko e kiʻi taukei ko ē te tau talanoa ki ai. Pauʻia ʻi heʻene fakamoʻui, ko e feinga ke mahino kiate koe. Neongo pe ko e hā e meʻa ke ke toe fai. ʻIkai toe toʻo e taha meia koe, ka hoʻo hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mo e fakapapau, ʻo ʻalu ki hēvani, mo e moʻui taʻengata. Ko e kiʻi tau kiʻi foʻi ako ko ia, ʻe hanga fakalea, ko e pauʻia ʻi heʻene fakamoʻui. Kuo tau ʻosi hoko ē, tau ʻosi ʻilo lelei hotau birthday. ʻAho ko ē naʻe fāʻeleʻi ai kita. Mo tō ko ē naʻe toki fai ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko ia he efiafi ni. Tohi e ʻaho ni, ko ho birthday fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi veesi mahuʻinga ke ke lau, ko e meʻa ʻe taha. Ko e hoko ko ē ko e fānau ʻa e ʻOtua, hoko ko ē fanauʻi foʻou, ko e ongo foʻi meʻa mahuʻinga ʻe ua ke nofo ki ai. Ua, lotu. Moʻui lotu, lotu lilo, lotu fāmili, tokangaʻi lotu fāmili, fuʻu lahi ʻaupito e liʻaki lotu fāmili, tautolu ko eni faikava. Efiafi pē ia ko ia ʻo faikava kae ʻikai. Feinga ke fai lotu fāmili. Pea mo e maʻu lotu ko eni he houa lotu ʻa e siasi. Lotu ia tolu, lotu lilo, ko e ʻalu ki he ngāue, fakaʻuli ʻo te kuikui naʻa ke ʻalu ʻo explain. Ko e lotu ko ʻete talanoa ki he ʻOtua. Sīsū, mālō muʻa hoʻo tauhi au ʻanepō, ko eni ʻoku ou ʻalu ki he ngāue, tokoni mai muʻa ke u ʻalu ʻo explain, tokoni mai ke u fai totonu he ngāue, tokoni mai ke u ngāue fakamātoato, ʻoua te u fakapikopiko. Ko e talanoa ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke ke lotu mo e, ʻo e maha ko kote. Talanoa ki he ʻOtua ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e ʻuhinga ia pē, ko e fekau ko eni ʻoku ʻomai ko e lotu taʻetuku. Ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, lotu. Taimi ʻoku ke ngāue ai. Kiʻi faingamālie atu pē ki ha meʻa. Sīsū, mālō hoʻo tokoni mai ke lava ʻeku kiʻi ngāue ʻaho. Ka tau ko e ngāue ʻōfisi. Sīsū, mālō hoʻo tokoni mai ke ʻaonga homau kiʻi ʻōfisi, homau siasi. Tokoni mai pē muʻa ke fai totonu. Lotu. Feinga ke ako e fanga kiʻi veesi lauloto. Tautolu ko eni, mautolu ko eni faikava. Ko e maʻu loto e foʻi hiva kakala, veesi ʻe ono, veesi ʻe valu. Ko e lava maʻu ko e veesi ko e tapu. Naʻa mo e himi, ke ako ʻa e himi ʻa e siasi, ke maʻu loto. Feinga ke ako ke maʻu loto e fanga kiʻi veesi ko e tapu. Ko e veesi tefito ko ē, ʻe fakapapauʻi te maʻu e moʻui. Ue, ʻai ko e maʻu ko ē, meʻa ko ē naʻe ui naʻa pe ko hana pila ʻi pepa he tau meʻa. Ko e veesi tefito ko ē he tau meʻa ko eni, ko ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. ʻAi ange ke lau ange ke tau lau kātoa ange ki ko eni. Naʻa ko hani ʻi te leke hana ko eni ʻai me papa. Ke tau lau ange ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12, ē. Ke te lau. Naʻa ku tau talanoa ko eni, ko e feinga ke fakapapauʻi ki ho loto, ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū, ke fanauʻi foʻou, pea heʻikai ke lava ʻe taha toʻo ʻa e meʻa ko ia meia koe, ʻoku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ke maʻu e moʻui taʻengata. Ke ʻā te mate, hēvani. Te u feinga ke fakatātā ko ē kuo ʻosi fai pē ia heni. Ka ʻoku ou faʻa pē ke toe ʻai pē ke mahino, ē. Ke fakatātā ʻai kiʻi foʻi veesi ko eni. ʻUluaki Sione vahe vahe 5 veesi 11 mo e 12. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. ʻA ia ko e kiʻi foʻi lea ko ē. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni. ʻA ia ko e kiʻi foʻi lea ko ē ʻoku ʻuhinga ai, ko eni ʻa e fakamoʻoni, ʻoku ʻuhinga, ko e meʻa eni kuo ʻosi tohi. Ko e meʻa eni kuo ʻosi tohi. Heʻikai toe liliu ʻe ha taha. ʻA ia ko e meʻa eni kuo ʻosi tohi. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni. Pea ko e meʻa eni kuo ʻosi tohi. Ko e te tau fakatātā pē, lau pē Tohi Tapu ko e ʻAlo ia, ko e ʻAlo ē. Ko e hā ē? Ko e kiʻi tohi ko ē, ʻe ui lau pē ko e moʻui taʻengata ē. Ko e moʻui taʻengata ē, ko e ʻAlo ē, pea ko e ʻOtua ē. Feinga ke tau fakatātā ē, ʻa ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11 mo e 12. Moʻui taʻengata, ʻAlo, ʻOtua, ē? ʻAi ka fuke loto ke ʻOtua na māʻolunga. Fakatātā. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni. Kuo foaki ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui taʻengata kiate kitautolu. Pea ko e moʻui ni ʻoku ʻi hono ʻAlo. Veesi 11. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, meʻa ni kuo ʻosi tohi. Kuo foaki ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui taʻengata kiate kitautolu. Pea ko e moʻui ni ʻoku ʻi hono ʻAlo. Veesi 12 leva ʻoku pehē mai. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻikai ke ne maʻu e moʻui. Sio, fai mo. Ko e feinga eni ke mahino kia koe, ko hoʻo maʻu ʻa Sīsū, ko hoʻo maʻu moʻui taʻengata, heʻikai toe toʻo ʻe taha meiate koe e foʻi monūʻia ko ia. Sio ke tau toe ʻai, tau toe ʻai, ē? Moʻui taʻengata ē, ko e ʻAlo ē, ko e ʻOtua ē. Fakatatau kia Sione, ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. Pehē mai leva Sione vahe 5, ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, ko e meʻa ni kuo ʻosi tohi, meʻa ni kuo ʻosi tohi. Kuo foaki ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui taʻengata kiate kitautolu, pea ko e moʻui ni ʻoku ʻi hono ʻAlo. Veesi 12 leva. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e moʻui. Ko e talanoa, pea ko e fela pē kuo ʻosi. Ko e meʻa mālie kuo ʻosi fakatonga ʻetau Tohi Tapu. ʻE fai mo e kapau naʻe teʻeki fakatonga kau haʻu ʻo ʻai atu eni ko e fakatonga ʻi ʻene meʻa, hai ka mai mai au hā ʻo fakatonga au. ʻOsi fakatongaʻi pea mahino lelei ʻetau. ʻA e meʻa ko eni tau talanoa ki ai. Ko hoʻo maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ke maʻu e moʻui taʻengata. Taimi ʻoku ke fanauʻi foʻou ai pea ʻoku ke kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi liliu ʻe ua ʻoku hoko kia koe. Ko ena ʻoku ongo foʻi meʻa ko ena ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ke kāinga. Haʻu tautolu e talanoa ki he kāinga, ki he kau māʻolunga. Ko e ʻai ʻa e tama māʻolunga, ʻo, kai. Mau kāinga mei motu. Ē, tofu pē. Taimi ʻoku ke fanauʻi foʻou ai, taimi ʻoku ke hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa foʻou ʻe ua ʻoku hoko kia koe. ʻUluaki, ʻoku ke kāinga mo e ʻOtua. Ē? Ko e hā ho kāinga mo e ʻOtua? Ko e hā ho kāinga mo e ʻOtua? Ko e foha koe ʻo e ʻOtua. Ko e ʻofefine koe ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo tamai. Ko Sīsū ko hoʻo taʻokete. Taimi ʻoku tau fanauʻi foʻou ai, ʻi ai e foʻi tuʻunga foʻou tau faʻu kāinga mo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi feohiʻanga ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau ki ai ko e siasi. Manatuʻi ko e siasi ko hono fakalea totonu e siasi, ko e siasi, ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau tui kia Sīsū. Kapau te ke tui kia Sīsū, ʻo, ʻa Talu hoʻomo ʻapi he ʻikai ke kau koe. ʻE lēsisita pē koe he meʻa ʻa e siasi. Ka ko e ʻuhinga totonu ko ē ʻo e siasi, ʻoku ʻikai te ke kau koe. Ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau tui kia Sīsū. ʻOku nau tali ko e pekia ʻa Sīsū kau moʻui ai. Ko e siasi. Ko e taimi ko ē ʻoku te fanauʻi foʻou ai, ʻoku te hoko ko e kāinga ʻo e ʻOtua, he ko hono foha, ko hono ʻofefine. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, ʻoku te kau ki he feohiʻanga ʻa e ʻOtua ʻi hono siasi. Sio ki he feohiʻanga ko ē. Fēfē taimi ko ē ʻoku ke hinga ai he siasi? Fēfē taimi ko ē ʻoku ke hinga ai? Kapau faifekau kita, pe ko e malanga, pe ko e motuʻa akonaki. Fēfē taimi ko ē ʻoku ke hinga ai? Ko e meʻa ʻoku hoko. ʻAi mo ʻai mai he kaka fuʻu meʻa na, mange ʻoku ʻikai ke mo hinga ko e. Ko e meʻa ʻoku hoko taimi ko ē ʻoku ke hinga ai he siasi. Tō e lakanga. ʻAi, Sam? Tō e lakanga. ʻAi, ko hono fale ka tuli kita he siasi. Ni penalty. ʻAi, ko hono fale ka fai ko ua. Hangē ʻoku tuʻusi kita mei he siasi. ʻAi, ka ko hono fale ko, si tuange lakanga he māʻoniʻoni. Fakatomala pea ke toki foki mai. Tau pehē. Ko e hinga pē, ki tuʻa ki tuʻa ki he fakatātā he mo e lakanga mo e siasi māʻoniʻoni. ʻO ke toki fakatomala pea ke hū mai. Fēfē ʻa hoto kāinga ko ē mo e ʻOtua? Taimi ko ē ʻoku te pauʻu ai, ʻoku te fai kovi ai ko ē. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia kita? Fānau ʻa Sētane. Fānau ʻa Sētane. ʻO hā? Fānau ʻa Sētane. Fānau ʻa Sētane, fānau ʻa Sētane. Sio, sio. Pea mo tō kona vaha mo fānau. Ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ko ē pauʻu ai he. Ē? ʻAi mai he tau meʻa ko ē pē. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ka ʻi ai ha tamasiʻi ʻoku pauʻu pē talangataʻa ʻoku. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Fakahinohinoʻi. ʻOmai ʻo akonaki. Ko ʻetau talanoa ai ki ha taha ko e meʻa ko e hinga ko ē ha siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Te tuli mei loto ha, ē? Pe kau ke ʻalu kumi ha feituʻu ke nofo. Ko e fānau ko ē, ʻi tamasiʻi ʻe taha. Ko e kātoa, ko e tamaiki, ko e talanoa ko ē, ko ʻenau hingoa ko Malimali. ʻOku ʻi ai e tama ʻe taha, ko e talanoa ko ē, ko e lele hake ʻi Solomone. Solomone ko e lau ʻo taha. Fakatātā mo e fakatupu. ʻOsi ngā pōpula. ʻA mo ʻio. He ʻikai toe tuʻusi ʻe taha Solomone. Fai ʻo, he ʻikai toe tuʻusi ʻe taha. He tofu pē ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku ke fai kovi ai, taimi ko ē ʻoku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua ka ke toe pauʻu, pe te ke toe kākā. ʻIkai ke lava ʻe koe ʻo tuʻusi koe. ʻOku ʻita, ʻoku mamahi, ʻi ai e taimi te ke paki koe. Ka heʻikai toe tuʻusi ʻe he ʻOtua ha taha. He ko hono foha. ʻOku ou fakamolemole ke ke ʻilo e meʻa ko ia. Ko e ʻOtua, ko e hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kae ʻaho ki tamasiʻi, pauʻu mo talangataʻa. Te ke ʻita, te ke tā. Ka heʻikai ha taha te ne lava tala mai te ne tuʻusi ʻe he tamasiʻi. ʻIkai toe kehekehe pea mo e ʻOtua. Once you become a son of God or a daughter of God, you stay. You stay forever in the family of God. Ka ke ʻilo pē, ʻa e mamahi ʻa e ʻOtua he taimi ko ē ʻoku ke fai kovi mo ke pauʻu. ʻOku mamahi e ʻOtua. Ka tau tofu pē mo tautolu, mo ʻetau fānau. Mahino lelei ʻaupito. Vai pē taimi ʻe taha tau ʻita, ʻai ke tuli mai. Tau ʻosi pē ʻoku te lalo kumi. ʻAi te kehekehe. Pea mo e ʻOtua. Ko hoʻo ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIkai toe toʻo ʻa koe mei he fāmili ʻo e ʻOtua. Fakaʻosi atu pē, Sione vahe 10 veesi 27 ki he 29, ʻai ke tau kiʻi lau ange meʻa pē. ʻAi ange pē muʻa e meʻa, lau ʻai e Tohi Tapu, mo toko ko he pē ke ʻai he. Ka mo toko ko he Tohi Tapu, kumi ange ki ai ke lau pē kiʻi foʻi meʻa ko ia. Sione vahe 10, 27 ki he 29. Sione vahe 10, veesi 27 ki he 29. Ko hai ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu? Ko hai ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu? ʻIo, sai. ʻAi kumi pē ke maʻu ē. Mo toko ʻosi maʻu? Maʻu? Sai, ke peu, lau. Sione vahe 10, veesi 27 ki he 29. ʻOku fanongo e fanga sipi ki hoku leʻo, ʻo hangē ko ʻeku tala kiate kimoutolu, pea ʻoku ou ʻiloa ʻa kinautolu, pea ʻoku nau muimui ʻiate au. Pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha, pea ʻe ʻikai ha taha te ne hamusi ʻa kinautolu mei hoku nima. Ko ʻeku Tamai, ʻa ia naʻa ne foaki mai kiate au, ʻoku lahi taha pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku faʻa hamusi mei he nima ʻo ʻeku Tamai. Sione vahe veesi 27 ki he 29. Sai, mālō. Mo toko ʻoku ʻi ai ko e kiʻi Tohi Tapu. Sio pē ki ai ē. ʻAi pē fanga meʻa ko ē. Ko e talanoa foki ē, ko Sione vahe 10, ko e talanoa kia Sīsū, ko e fanga sipi, ko e tauhi lelei ʻa Sīsū. Kiʻi foʻi veesi ko eni 27, 28, 29. Sio ange ki ai, ko e hā e ngaahi ngāue ʻa e sipi. Ko e hā e ngāue ʻa e sipi, ko tautolu ko e sipi, ko Sīsū ko e tauhi. Ko e hā e ngāue ʻa e sipi, ʻasi he foʻi veesi ko ē. Toe kiʻi lau ange, kātaki ange toe lau ange veesi, ʻa e veesi 27, 28. ʻOku fanongo e sipi ki hoku leʻo, ʻo hangē ko ʻeku tala kiate kimoutolu, pea ʻoku ou ʻiloa ʻa kinautolu, pea ʻoku nau muimui ʻiate au. Sai. ʻOku ʻi ai mo e foʻi ngāue ʻe ua ʻa e fanga sipi ʻoku fai. ʻUluaki ko e fanongo. Fanongo. Ē? Fanongo. Fanongo e fanga sipi ki he leʻo ko ē ʻo e tauhi. Pea nau ʻilo e leʻo ʻo e tauhi. ʻOku ʻikai ke nau muimui noa nautolu ki ha taha. ʻUluaki, nau fanongo, ua, ʻoku nau muimui. ʻOku ʻi ai leva e ngāue ʻa e tauhi, ko e ngāue ʻa Sīsū ʻoku fai ki he fanga sipi. Ko e ngāue ʻa Sīsū ʻoku fai ki he fanga sipi. ʻAtu ai pē mo e ngaahi foʻi ngāue ko ia. ʻUluaki, ʻoku ʻiloʻi ʻe he tauhi ʻene fanga sipi. Ko hoʻo ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIloʻi e meʻa ko eni, ʻoku ʻilo koe ʻe Sīsū, ʻoku ʻilo koe ʻe he tauhi. Pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻiloʻi koe ʻe he tauhi. ʻIlo hoʻo fika mōpaila, ʻilo hoʻo Facebook, ʻilo hoʻo email, ʻilo hoʻo manatu, ʻilo hoʻo faʻa sio Facebook ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke sai. ʻOku ʻilo koe ʻe Sīsū. Pea ʻikai ngata pē heʻene ʻilo, ne foaki kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Ne foaki kiate kitautolu e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai mo e foʻi talaʻofa ʻoku ʻomai heni. ʻOku ʻi ai mo e foʻi talaʻofa ʻoku ʻomai heni. ʻE 28 mo e 29. 28 mo e 29. Kātaki ange ʻo toe lau mai ange ʻa e foʻi veesi ko ia. 28 mo e 29. Pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha, pea ʻe ʻikai ha taha te ne hamusi ʻa kinautolu mei hoku nima. Ko ʻeku Tamai, ʻa ia naʻa ne foaki mai kiate au, ʻoku lahi taha pē ia, pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku faʻa hamusi mei he nima ʻo ʻeku Tamai. ʻOku talanoa e foʻi veesi 28 mo e Naʻe ʻikai ha taha te ne faʻa hamusi mei hoku nima, mei he nima ʻo Sīsū. ʻA ia kapau ko koe, kapau ko au, ʻoku puke koe ʻe Sīsū. Puke koe ʻe Sīsū. ʻOsi fakapapau mai ʻe Sīsū, he ʻikai ha taha te ne faʻa hamusi koe mei hoku nima. Ko hoʻo ko e fānau ʻa e ʻOtua, he ʻikai ha taha te ne lava ʻo toe toʻo koe mei ai. Ko e meʻa toe fakalilifu mo toe mālie mo toe ifo taha ange. Fakalea he veesi 29. Pea ko ʻeku Tamai ʻa ē ʻoku lahi. He ʻikai ha taha te ne faʻa hamusi mei hono nima ʻo e Tamai. ʻA ia ko hono fakalea mahino. ʻOku puke taimi ʻoku ke hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku pukepuke koe ʻe Sīsū, pea toe ala mai mo e Tamai ʻo puke koe. Mahalo ko hono fakalea ʻe taha ko e double security, ʻoku ke lolotonga nofo he nonga mo e fiemālie ʻo e ʻaofinima ʻo e ʻAlo mo e Tamai. Pea taha ke ne toe lava hamusi koe mei. Ko e talanoa ko eni ke fakamahino, ko e taimi pē ʻoku ke fanauʻi foʻou ai, taimi pē ʻoku ke hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa ke toe veiveiua ʻe lava ʻe taha ʻo toe hamusi koe mei he nima ʻo e ʻAlo mo e nima ʻo e Tamai. ʻO nofo ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Ka taha te ne toe toʻo koe mei ai. Pea ko e fakakaukau ia ʻo ʻetau kiʻi meʻa ko eni hono ua. Ko hoʻo nofo mo e pauʻia ʻi he fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua. Ke tau pau pē, ke tau fai ha kiʻi ʻulungaanga. Ka heʻikai toe lava ke mo tuʻusi koe mei he fāmili ʻo e ʻOtua, pea heʻikai lava ke ha taha ke hamusi koe mei he toʻukupu ʻofa ʻo e ʻAlo pea mo e Tamai. ʻOfa pē tau nofo mo e foʻi mahino, mo e foʻi ongoongo fakafiefia ko ia. Pau ke kei heni, pea kei heni hoʻo fānau, ʻo kole atu. Taimi lahi tau toko ko e tau fānau, ko e tau fanga mokopuna, ko ʻene tangi hake te kiʻi leka, ko hai naʻa ne te hohaʻa he hono tā e kiʻi leka, naʻa lavea e kiʻi leka. Ko e tala kapau ʻoku ke ʻofa hoʻo kiʻi tamasiʻi, kapau ʻoku ke ʻofa hoʻo mokopuna, sai pē haofaki holo mei he ngaahi faingataʻa, ka ke fakapapauʻi e meʻa ko eni. ʻA ia tau talanoa ki ai. Fakapapau, heʻikai ke ʻalu ki heli, ʻe ʻalu ki hēvani. Fakamanatu atu, moʻui taʻengata ʻe ua te tau iku ki ai. Te tau mate kotoa pē, te tau toetuʻu kotoa pē, ʻe fakamaau kotoa kitautolu, pea te tau moʻui taʻengata. Kātoa te tau moʻui taʻengata. Ka ʻoku ʻi ai e ua moʻui taʻengata. Moʻui fiefia taʻengata ʻo hēvani, moʻui mamahi taʻengata ʻo heli. Fakamanatu atu ʻikai ke faʻa mate ʻi heli. Ko eni innovation, ʻe mate fakatau ki heli, ʻoku ʻikai ke faʻa mate ʻi heli. Talanoa maʻaki. ʻI ai e ongo foʻi meʻa ʻe ua ʻoku ʻikai ke mate ia heli. ʻUluaki ko e afi, ua ko e ʻuana. Ko e fakakaukau pē ki ai. Faʻa langa, puke hake kiʻi leka ʻo langa, pea ʻikai ke te maʻu ha fiemālie. Ua noa ha fakakaukau ki hoʻo fānau, fanga mokopuna. Mamahi taʻengata heli, fiefia taʻengata ʻa hēvani. ʻOku kole atu, nofo mo e foʻi mahino ko ena ʻoku ke maʻu mo e tangata. Tau ke ʻilo, ʻoku ʻi ai ho fatongia. ʻOku ʻikai ko ho fakamoʻui ko ena ke ke maʻu moʻui taʻengata pea ke nofo fiefia pea ke malimali noa ʻi ʻolo, hangē ha taha tonu ke folofola ʻa tau, lau, ko e ʻalu talanoa tokotaha holo he hala. Mo ʻilo, hotau fakamoʻui, fakatatau ki ʻEfesō vahe 2 veesi 10. ʻEfesō vahe 2 veesi 10, ko hotau fakamoʻui, ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki. Ka ko hotau fakamoʻui ke tau fai ʻa e ngaahi ngāue lelei. Ko e taimi taha, ko e taimi tonga so tau, ʻo tau ngāue lelei, ka tau ō ki hēvani, hala fakakaukau. ʻUluaki maʻu ʻa hēvani, kae ʻotomētiki pē hoʻo fai e ngaahi ngāue lelei. Pea ko e ngāue lelei mahuʻinga taha ke ke fai. ʻAlu ki hēvani, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ke ʻave ki hēvani. ʻOku ʻi ai e ngaahi kalauni. Talanoa e Tohi Tapu ki he kalauni ʻe nima. ʻOku foaki ko e pale ʻo e kakai ʻoku nau ō ki hēvani. Nau fai e ngaahi ngāue lelei. Kau ai e mate fakamaʻata, pea ko e kalauni ko ē ʻoku ou pōlepole ai. Ko e kalauni ʻoku foaki maʻa e kau ʻevangeliō. Ko e kakai ʻoku nau fai e fakamoʻui ʻo e laumālie ʻo e kakai kehe. Ke nau ʻalu ki hēvani, pea ʻeke atu, ko hai naʻa ke, ʻio, nau ʻi ai e kakai naʻe moʻui he kinga. Neongo ʻikai ke sia ʻeku moʻui mo ʻeku fai meʻa ko e malanga. Ka ʻoku ʻi ai e kakai kuo u ʻosi fakapapauʻi, maʻu moʻui taʻengata, fou mai ʻiate au e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē pē ko ē. Ko hoʻo ngāue ko ē ʻaʻau ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko hoʻo fiefia pē he ʻoku ke maʻu moʻui taʻengata. Fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e kakai te nau moʻui ʻia koe. ʻOku ʻi ai e kakai te nau ʻalu ki hēvani koeʻuhi ko koe. Ko hoʻo ngāue ke fai. Naʻa ke tepitepi atu he ʻaho ko ia ki hēvani pea ʻeke mai. Naʻa tā naʻa ke fakamoʻui. Naʻa femoʻui ki ʻalu, ʻosi pea te u ʻakahi ko. Te te ʻalu ki hēvani, kae kau kehe pē ʻete, ko eni foko, kehe pē ke tō ki hēvani. ʻA e meʻa ko e fakatalanoa ko ē ki he kaihaʻa ko ē naʻe tutuki mo Sīsū. ʻOku ʻalu ia ki hēvani, kae hala ia mo e kalauni. ʻOsi ʻilo ʻe au ʻoku ʻi ai ho kalauni. ʻOku kehe pē ke tō ki hēvani. Fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ho kalauni. Ko e kalauni faingofua taha, ko e kalauni ifo taha. Ko ia ai ha kakai, kamata fāmili. ʻI ai ha kakai ʻoku ke ʻilo, te ke ʻalu fakataha mo ia ki hēvani. Mou fakamālō atu ki he ʻOtua. ʻI hoʻo kei ʻomai e faingamālie ʻo e moʻui. Ke mau aʻusia ai ʻa e ʻiloʻi fakapapau. Mau maʻu koe, mau maʻu koe taʻengata. Tokoni mai pē ke mau nofo maʻu ai, mau manako ke lau hoʻo folofola, pea mau manako ke mau lotu ʻo toutou talanoa. Tāpuaki mai ʻe ho ʻAngā ni, monūʻia ʻe ʻOtua. Mau lotu ia mo mau fakafetaʻi. Sīsū Kalaisi pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia mo kimautolu kotoa pē, he efiafi ni pea ʻo taʻe fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, kuo lava e polokalama ʻa e Talēkita Pule, Toketā Fekimasi. Ko e ngaahi fehuʻi mahuʻinga taha, ʻoku ke fakapapauʻi te ke ʻalu ki hēvani ʻi haʻo mate. Polokalama ia, fika ʻuluaki, pea ko e fika ua leva, pau ia ʻi heʻene fakamoʻui. ʻOku fanongo mai pē ngaahi fakahinohino mo e ngaahi akonaki kotoa pē ʻo tau ʻinasi ai. Mālō, naʻe kiʻi fakafokifā pē hulu, ʻo fakavavevave pē ʻo maʻu e konga lahi ʻaupito. Tuʻa fā atu kimoutolu ʻe ope, mālō e afe mai. Mālō laumālie ʻEiki. Ko e polokalama ē, ʻa hono ua, ko e pau ia ʻi heʻene fakamoʻui. ʻA ia ko e ngaahi tohi ē. Ko e. Fakahinohino, ē? Ko ia. Ko e ngaahi tohi, ē? Pea ko e ʻuluaki ē, naʻa ma ʻuluaki he ʻi ai. Fehuʻi mahuʻinga taha, ka ʻuluaki ē naʻe poupou ai. Pea ko hono fakaikiiki ē. Ko e. ʻOku ke fakapapauʻi te ke ʻalu ki hēvani ʻi haʻo mate. Ko ia ko e ngaahi polokalama ia. Pea mālō ʻaupito kuo lava e fatongia ē. Faifekau he pupu, fefine. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito.